Ner. Ɣän tëëkɛ message mi a cä gɔ̱r pan. Message mɔ, I mean, kuɛ depend kä thaw dɔ̱ŋ gɔ̱r jɛ kä yɛ. Dɔ̱ŋ gɔ̱r jɛ wärun kä ji̱ kiɛ thiaani kä ji̱. Kiɛ thaw dɔ̱ŋ cä gɔ̱r kɛ jɛ mɔ. Message mɔ go̱o̱rɛ ɣöö tɛ guam tɔn bä response in. Cä ŋa̱c ɣöö tɛk nɛy ti tekɛ debate about it. Kɛ kui̱ message mɛ cä gɔ̱r. Kä tɛ luaac mi di̱i̱t bä yɛn nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ ciaŋ jɛ kä kɛ message privately. Ɣän message nan cä gɔ̱r. Go̱o̱rɛ ɣöö di̱i̱t ɛmɛ bä cɛ rɔw ɛn message cä gɔ̱r kɛ jɛ kɛɛl. Di̱i̱t ɛmɛ ca kɛt ɛ ɣöö i̱ Nuäärɛ kɛl, but ci ɛ Nuäärɛ kɛl ɛ tämɛ. Dho̱l ɛmɛ mɛ cɔal i̱ cɔl rɔ Kuthɛ Buɔy kɛ ciötdɛ, ɛn kuay lɛ kui̱ ɣöö ciötdɛ cɔal ɛ di. Diɛw jɛ dɔ̱ŋ i̱ yɛn ɛ. Ala wut ɛ tekɛ tuar ɛmɛ. Aywa. A word mɛ puɔ̱nydɛ. Again. Pan tekɛ message mi cä gɔ̱r nɛ cä wee gaari. Gat jak Kiir. Kiɛ mi naan. Cä wen nɛ ɛ mi ciek kɛ duŋ Nathir. Kɛnɛ duŋ dhuaar cɔal i̱ Pangak. Gari rɔ cɛ bi nyɔ. Cä wee yɛn gat jak Kiir. Ɛ mi ciek kɛ duŋ Nathir kɛnɛ duŋ Pangak rɔ cɛ bi nyɔ. Cä wee ko̱r ma tekä ma thia̱a̱ŋɔ. Cä wee wiaa thi̱n. Ruac ɛmɔ ruac mi cä lar, ai beny, malɛ, malɛ. Ai gɔaa thilɛ riɛk. Malɛ bä yɛn diaal. Cä wen ɛnɛ yɛn, aywa, okay, okay. Okay, cual ciötdɛ kuëth, cual ciötdɛ kuëth rɛy, okay. Thank you. Ai, thank you, Noni, thank you. So, cä wee gat jak Kiir, ko̱r ma tekä ma thia̱a̱ŋɔ. Wuni cuarɛ päl gaat kɔn tekä ma thia̱a̱ŋ kɛn kärɔɔdiɛn. Yɛn wiaa ko̱r. Ɛn tɛkɛ message ni ti cä receive differently. Tämɛ dho̱l mɛ tɛkɛ thiec mi cɛ thiec nanɛ. Aywa, thiec mɛ mi riɛl im. Ɛ lëŋu mɛ thiec mɛ thuk ɛ kɔn ɛ lɛm lɛm. Again. Mëë gua̱a̱r ɛ warɛgak nan kɛ jɛ. Kän lar ɛ duŋ Nathir kɛnɛ duŋ Pangak. A kua tuɔɔk kui̱ nani bä kulɛ wek ɛ ben. Cäŋɛ dan mëë yi ko̱r mëë cɛ tuɔɔk kä Pangak. Te ji̱ yöt. Tekɛ nyuur ni ɛ kui̱ yiëër in gua̱a̱nan. Kɛn ji̱ Pangak kɛl ɛ. Te Lɔw. Ciekɛ ji̱ Nyirol County kɛnɛ ji̱ Wuror thiek kɛ Pangak. Thia̱k kɛ ni ɛn gua̱a̱nan. Te Dɔk. Kamɛ ni yiër piny kui̱ yiër. Kɛ gaat Pangak. Ɛ kɛn gaat Pangak. Kɛ te ci cu tɛɛt cukɛ wä duɔ̱ny wi̱i̱diɛn ɛ cär mi cikɛ na. Wi̱i̱ ala wä wur mi, I mean, tɛɛt cukɛ wä duɔ̱ny wi̱i̱ gan Pangak kɛ wä te Lɔw nyuurä ji̱ Nyirol. Te ji̱ dhuaar cɔal i̱ Wuror tekɛ nyuurä. Te ji̱ yio̱o̱t tekɛ nyuurä. Cu tɛɛt kɛ ɣöö ca rɔ mat kɛ ja̱a̱ŋ kɛ so-called kumɛ. Kɛ kɛn dee kɔn ɛ wä dony wi̱i̱ gan ti ca nääkɛn. Mëë ci duŋ Nathɛr mëë ɛ tuɔɔk. Ŋäc yɛn ɛ yɛn diaal yɛn Nuääri. Cua wee duŋ i̱ Nuäär ɛ kɛl. Gat ci gaat duany cikɛ dee yiëë kɛ ja̱a̱ŋ diaal. Ci gaat duany cikɛ dee yiëëth kɛ ja̱a̱ŋ ti ca rɔ mat kɛnɛ tɛɛt kɛ so-called kumɛ. Kä te tha̱a̱ŋ na nyuurä. Riet ɛmɔ cuɔy lar cɛ wee gaat nɔmɔ gaat cɛ dee gɔaa gaar. Ci raan gat nyiman ci raan dee jakä ɣöö ba nä. Kä ti nyuurä kä ŋäc yɛ ɣöö nɔmɔ a ko̱r kamä wi̱i̱ni. Nɛy ti kɔn kua ti la nhɔakɛ ɣöö ba ŋɔak bakɛ wä tuith. Cakɛ nɛn gɔ̱rkɛ pan, cakɛ nɛn gɔ̱rkɛ ni mi naan. Gɔ̱rkɛ Galuk cɛ lar nɛ, cɛ lar nɛ. Kɛnɛ di te kuö min cä gɔ̱r jathin nɛn kɛ cɛ jiäk. Biɛ wä naŋ a duɔ̱p go̱o̱ri. Mëë jiök ka jiak pan. A wee yɛn ka jiak kiɛ mi jiök kä mi naan. Wuni wec gua̱a̱r. Cuarɛ mistake ɛ ca la̱t kä Nathir cuarɛ lɛl inyɔ. Wuni kɔn nyiecni kɔn kɛ juɔ̱r mi cɔal i̱ jäŋ. A cäŋ mɔ niɛ kɛ kɛn gaat kɔn ɔ. Ci mɔ nɛɛni jɛ ku gaat Nyakiɛɛr. Wur mi cɔal i̱ Lul Gatkuɔth kɛnɛ däman. Ni Ruɛc Gatkuɔth ca kulɛ jani yɛ ɣöö. Ca Nuääri moc ni ciöödɛ kɛn. Ti dɔ̱ŋ cä dee repeat guamɛ. I̱ kɛ ɣöö tɛkɛ kum jäŋ mi gaŋ kɛ kɛn. Ciɛ mi den ɛ nyɔ jakä ɣöö dee rɔ nyɔ rɔ yɛ kualɛ lat. Ɛ ɣän yɛn tämɛ duŋ Nathir mëë cɛ tuɔɔk. A jɛn ɛ kulɛ ciöt kɛ ɣä gaat duŋ mi Nuäär ɛ kɛl. A duŋ mi la Nuäär la li̱ŋ kɛ ji̱thɛ. Derɛ ŋäc ɛ ɣöö ci Galuk ɛ lar ɛ ɣöö duŋ mi Nuäär ɛ kɛl. Ca gaat duany cakɛ dee näk kä te tha̱a̱ŋ a nyuurä. Duŋ mi Nuäär la li̱ŋ kɛ ji̱thɛ kɛ jɛn cieŋ ɛmɔ. Derɛ lar ɣöö Galuk. Cuɔl kä diaal ɣɔw päl cieŋ ɛ danɛ li̱w kɛ gaat kä Nathir. Thilɛ ram mi kui̱c jɛ cuɛ ŋä moc juey. Kɛ ni̱n kɛ ruac kɛ bo̱t kɛ ruac. Ri̱wdun di ŋuan nɛn yɛn nɛn i̱ cuɛ ŋä moc ni kɛ juey. Kɛ ɣöö lɔcdɛ ɛ jiääk pa̱ny mi la wac ci lɔc wurɛ jiääk. Kɛ ɣöö ca gaat kä Nathir cakɛ dee päl ni jiääk ëëdan. A wec Nuäärä kä wa Nathir ɛ kɛl. A jɛn ëë kualɛ lar ɣöö Nuäär ɛ kɛl. A jɛn ëë kulɛ ben kɛ raar kɛ duŋ gaat Nathir. Kä ɣöö gaarɛ duŋ mi Nuäär ɛ kɛl. Duŋ mi Nuäär ɛ kɛl. Ci gaat dee li̱w kä Nathir kɛn kärɔɔdiɛn te gaat jak nyuurä. Te lɔ nyuurä ni ɛ kui̱ yiëër yɛn gua̱a̱r nan. Duŋ mi Nuäär ɛ kɛl ci ca gat Pangak ci tɛɛt. Kɛnɛ ja̱a̱ŋ dee wä duɔ̱ny wi̱cdiɛn kɛ duɔ̱ny ëëdan. Kä wa Nathir ɛ kɛl. Ruac mɔ jɛ ruac latdä ni ɣöö yɛn nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ la wian ŋuak moc pör. Ɛn banɛ lɛ wä rum run ɛ kɛl. A jɛn kualɛ jiöni na pan kɛ yɛn ka jaak. Duɔ̱ɔ̱r jɛn ɔn yɛ tuɔɔk dhɔrun. Wuni mi wanɛ la guɛynɛ ni ɣöö mëëdan tämɛ kuɛ̈lɛ guic bɛ duɔ̱ɔ̱r wuni yɛn kɛ cath. Cieŋ ëë cɛ tuɔɔk kä Nathir. Cuɛ bi wä Pangak. Cuɛ la kac cuɛ wä ni rɛ kä Mayɔm. Cuɛ rɛ wä nyɔk kac cuɛ wä kä mi cual i̱ Panyijiar. Duŋ lɔɔkä mëë te thi̱n ɛ wanɛ mɔ. Bɛ dee kac nhial bɛ wä piny, bɛ dee kac nhial bɛ wä piny ŋot ɛ ni thi̱n. Ɛn tämɛ jɛn ɛn cɛ wä Mathiaŋ. Mi latdä a ɣän ni duŋ mi Nuäär ɛ kɛl. Especially ci nɛy ti kɔn la wä, nɛy ti kɔn la wä ŋuak moc pör. Cɛ jiäk ruacdu. Kɛ ɣöö ram mi ciemɛ ti nɛy ɛ mi ca raan ŋun yɛ tekä. Yes, thank God ni ci raan a dee nhɔk ɣöö dee raan wä ciäkä. But kuɛ la ɣöö ruacni nɛy ni diaal ɛ kɔn ciɛ kɛn bi nɛy loc ni kɛ mɔ. Kɛ ɣöö wec Nuäärä jathin ba ŋa̱c ɣöö ŋak mi la latdɛ ilɛ ŋu. Ci nɛy la but kɛ ba nɛy kueth ba ŋu lɛl ciɛ bi go̱o̱ri kɔn ɛmɔ a ruacdiɛn a kɛ kueth. Ɣöö ram mi ku Galuk kueth lɔrä baŋ. Kɛ ɣöö ci nɛy ŋu lɛl, I don't know. Ciɛ jɛn ciɛ cɛ dee mi ca dee diɛɛr thi̱n ɛnɔ mɔ. A jɛn cɛ kɛ dee mɛ loc an ram mi kueth a kueth thilɛ problem. Min cɛ jiäkni jɛ ɣöö bɛ ŋä kueth kɛ jɛ ruacdɛ. Bɛ rɔ la wä jiɛ duunɛ gua̱a̱c rɔ la wä jiɛ duunɛ thi̱n. Gua̱a̱th tɔt ɛmɔ jɛn gua̱a̱th go̱o̱rä wä dee kɔn lar kɛ kui̱ mëë cä gɔ̱r pan. Ɛn ciɛrɛ message ɛmɛ kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ nath la wä kɛ liɛŋ. Kɛ ca weni gɔaa ni ɣöö mi ciɛ ciɛrɛ message bi raan ɛ wä ji̱ liŋ ala jɛn. Kɛ ɣöö bɛ wä lar ëë ca lar nɛ Galuk pan kä dɔ̱ŋ ciɛ jɛn nɛ cä lar. Ai. So rɛwdɛ, min nanɛ dɔ̱ŋ dee kulɛ nyɔɔm a thi̱n. A kui̱ ruac wur mi di̱i̱t ni Gat Macar. Tämɛ kar wec gua̱a̱r mɛ bit kɛ nɛ yɛ. Duŋ Gat Macar jiäkɛ. Duŋ Gat Macar cɛ gɔaa jiäkɛ. Mäni ɛ nɛy ti kɔn ɛn kual a guɛc kɛ ni ɣöö nɛ dɔ̱ŋ bi kula bä bi di̱t ni duunda kɔn nɛy ti kunɛ la da̱a̱ go̱o̱r ɛ ɣöö dee yɛ la̱r ta̱a̱n tekɛ kɛ wur in di̱i̱tɛ. Tëë wur mi di̱i̱t ta̱a̱ nanɛ tɛth thi̱n. Ciɛ ta̱a̱ mi gɔaa. Mi la nɛ nanɛ nɛ kɔn a kɛ luŋni bi nɛ in tämɛ. Duŋ mi thilɛ ti ga̱a̱c kɛ ni na. Ciɛ tɛ ram mi ciŋä kulɛ jäkä message. I̱ wa tɛk nɛy di but kɛ kuenä dan i̱ panɛ jɛ kɛnɛ panɛ kɔnɛ dɛn tɔn. Mɛ ya ku lɛl gäi wi̱cdɛ män tämɛ. Ɛ ɣän bä ɛn juɔkä mɛ kɛɛliw bä. Cä lɛl ɛ tekä ɛn juɔkä mɛ kɛɛliw bä cä lɛl ɛ tekä social media. Mɛ kual kuenä mɔ jɛn kut ilɛ gäi. Tɛ ɔ ca ŋä jiö wanɛ mɔ pan tɛ ram ji̱ ŋä jiö. Ɛ Galuk i̱ tɛk ram mi kuec ji̱ ca kulɛ wee ɣän bä ɛ rɛy juɔk inɛ mɛ kɛɛliw. Cä lɛl i̱ tekä ŋa̱t ɛŋ mɛ ya kulɛ lar yɛn kulɛ kui̱. Män mi nan walɛ bä tɛ ram ji̱ ŋä lɛl i̱ nyɔn i̱ jiäkä message inɛ. Ɛnɛ nɛ rɛw zati ya ji̱ a weni. Duŋ wur mi di̱t ni Gat Macar. Ram mi jiäk jɛ ɣöö bɛ nɛy kueth. Situation in an tɛth thi̱n Gat Macar bɛ jɛ. Mɛ kula da̱a̱ bit kɛ tha̱a̱ŋ nath. Ci di̱t ni ɣöö dual nɛy kɛ kuethni. No. Ci nɛy dee diɛɛr kɛ ɣöö ba yi kueth kɛ ɣöö ŋi̱i̱c yee nɛmɛ wec guur. La lar jɛ na tɛny nɛ wur yuar Riek Macar. Mäni ɣöö bɛ tekɛ situation tɛth thi̱n tämɛ kä Jubɛ. Tɛ ten mi bäthin. Then ni Bible wa ci Bible lar wä ji̱n la thuɔ̱k wä bi thuɔ̱k bɛ ja̱ cieŋ ciɛndä. Wut di̱t cual Gat Macar wä bɛ tekä situation nan. Tɛ ten mi bäthin. Kä ciekdɛ mi nan cual inyɛ ja̱ny. Ca bi la lar jɛ wä i̱ tɛ ten mi bäthin. Ɛ jɛn the worst person. Kɛ duŋ mi thil i̱ wee jɛn nyɛ ja̱ny kui̱ lɛ latdä. Gari ɛn cieŋ mi cie ciek ɛnan. Cieŋ ɛ yɛn kɛ cɔw rɛ cuɛ ŋot kɛ muk wɛ duel, wɛ duel wal. Wɛ kä muk tɛpdɛ. An tiel ɛ cɛ lɛ lɔ tekɛ situation ɛ gölä. Kɛ ɣöö tämɛ tɛ mi a ci nɛy lɛ discover mi kun nɛy la per wa in tämɛ kɔn a kɛ luŋni. Ɛn puɔ̱nydɛ nyɛ ja̱ny. Kaŋ kɛ yɛ ja̱a̱ŋ dɔ̱ŋ mi i̱ bɛ lɔ dɔ̱ŋ dee mi ya Gat Macar mi ya ni kiɛ tɛ mi Gat Macar ni i̱ dɔ̱ŋ dee lɔ ciek kɛ nyandɛn. No. Kɛl mɛ mistake ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛ. That's why ɛn tämɛ yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri. Ram mi dee yɛ la thuɔ̱ɔ̱n tämɛ. A kulɛ a ci mɔ kɔn nɛy ti kun nɛy la wä liɛŋ ni kä ja̱a̱ŋ ti. Kɛnɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ka ram mi den a la thuɔ̱ɔ̱n a ci nyɛ jäny. Mëë ca Mandela mëë ca yiël. Ciek dee lo̱ŋ yɛ lɔ lat ni. Cu la ram mëë kul ko tiɛtdɛ nɛy diaal, nɛy diaal kɔn la political prisoner or whatever ci deri ku cɔl kɛ jɛ mɔ. Mi tɛɛr riɛk mi ci jiɛ. Ɛŋa lo̱l la wil raar ɔ kɛ nɛy ri kɔ̱kiɛn. Ɛn dee ram mi ciek kɛ mi te ciek dee ram mi tekɛ political post mi duŋdi̱t mi ce̱tkɛ mi naan mi very active politically. Ciɛ jɛ ɛn Jubɛ nɔmɔ dee ŋuɔ̱n thi̱n. Ma ciɛ jiɛn mi. But jɛn wee ram mi kɛl mi te tek thi̱n. Mi diɛw ni ɣöö wur di̱i̱t naan. Mi wee te riɛk bɛ te mi biɛn nä. I̱ dɔ̱ŋ ba lɔ kuany ba lɔ jakä vice president ba gua̱a̱r lɔ kämɛ. Kä nyɛ jany kärɛ liŋ ɛ gɔaa. Situation Gat Macar cɛ gɔaa gɛr. Bi nɛ a lär yɛ. Kuɛl a guiy bɛ gak wec gua̱a̱r. Mäni min la da dɔl nɛ yɛ. Kä jɛn ɣöö mi la lar kɛ ci bar wee in wäri mi nɛn yɛ dɔl a tök in wäri dɔl ni li̱wdɛ. Nɛmɛ thok a puc. Kɛ ɣöö mi ci wee guic yɛn duŋ wur mɛ di̱t mɛ cual Gat Macar. A lɛl a ŋuɔ̱n yɛ kɔn nɛy ti kɔn ci tekä a i̱ ɣöö ɛn tämɛ. Ɛ kɛn kɔn lɛl a ŋuɔ̱n lär nɛy yɛ thuɔ̱k. Nɛ kiɛn diaal kɔn te raar walɛ tekɛ raar walɛ tekɛ rɛy kɛn diaal thilɛ thuɔ̱k mi la̱r kɛ yɛ. Ku la tek i̱di̱n ɔ. Cäŋ ëëdan ëë ca dee nä. Cu nɛy niɛn päl kɔn a galuŋni. Cu nɛy ɛ go̱rä kɛ wa̱a̱ni diaal. Cuɔ yɛ la̱r yɛ mäni ɣöö ɛn ɣöö cäŋ ëëdan ëë cupkɛ mäni ɣöö ko̱t ɛmɛ thilɛ tɛ̱. Mäni ɣöö ɛn dhɔr Gat Macar in cäŋ ëë ca go̱l ëë nɛy ti gööl. Cä la̱r yɛ. Kɛ ɣöö wi̱i̱ ben tuany kɛ ɣöö ŋäcnɛ ɣöö cäŋ ëë mi ca ni ca dee nä ni Riek Macar mi ŋa̱t däŋ. Ca dee nä ni Riek Macar mi vice president kiɛ mi mɔ kuäär a i̱ ɣöö dee nä ni gan wärä cäŋ ëë. Kɛl mi cä mät kɛ ɣöö dee nä. Ko my personal guey nan guey ŋuak kamä da kɔn Gat Macar. Ciɛ ram mi la gui̱n a liä. No. Although cɛ lar wä Riek Macar ɛn a party mi ca bo̱o̱th jɛn la political party. Cɛ dee mɛ te thi̱n ɛn Galuk kɛ ɣöö ta̱a̱dɛ mi naan cɛ dee luäŋ. Thɛm ni ɣöö ram mi ca kuäär dee ni mi di̱i̱t. Ca yiɛn. Ca puɔ̱nydɛ ca yiɛn. Ca nɛɛkɛ diaal ɛ ɣa̱ thol ɣɔaa. Ɛn nɔmɔ ŋäc kä wa i̱ ŋäc politic kä. Ku la ŋäc politic kä mindiɛn. That's why lar ni ɛ ɣöö wur in di̱i̱t ɛ. Bakɔ kui̱da bakɔ lät. As a gaat Nuäärä. But ca kui̱da bi lät tɛ politic. No. Fɛ ɣän Galuk bä la̱r yɛ gɔaa ɣöö Gat Macar situation dɛ cɛ gɔaa. Although ca i̱ go̱r ɣöö ba la̱r kɔn nɛɛkɛ. Tin la nɛɛkɛ tin kuar rɔ̱ di lɛ cɔɔr rɛy Nuäärä dan tämɛ i̱ supporter wur mi di̱i̱t. Ci kɛn a go̱r wä ba yɛ la̱th wä. Ku la wä ram ciɛ ɣä. Arun ɣän cɛ la̱r kɛ wä ɣän ɛ ɣän Nuäär mi nhiam. Rɛwdɛ ma bi la̱r kɛ jɔk dämɔ. Cɛ jɔk dämɔ cɛ bi wuth la la̱r kɛ Nuäär. Which is why ɛn ɛmɛ mi te rɛy riɛmdä. Ɛn Galuk mi te rɛy riɛmdä ni gua̱a̱r dɔɔni. Ɛ ɣöö mi te ram mi te duer bakɔ jiö ti duer. Mi te ram mi la cuɔ̱ɔ̱ŋ ba ka̱m cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ. A kun ɛ kuëë kɛ jɛ bɛ jiɛn ni ɛn ji̱ bä. Thilɛ riɛk. Ɛŋu biŋä jɛ thi̱n ɔ? The good thing ɣöö ɛn kuethni dukɛ mi wa̱i̱ ŋa̱c ɣöö ji̱ ram kɛl la kueth ɣän ëë. Mi Kuoth nyiek ti kɔn. Mi Kuoth kɛ lar i̱ mal. Ɣän ɛ gua̱n nyiet ëë. Mi Kuoth ɛ lar i̱ mal. Cɛ ku thuŋ gɔaa jiön ëë nyaatdä kɛnɛ gat wi̱i̱ bi kuɛn. Kä dhɔl kä ti kɔn bä. Cɛ ku thuŋ gɔaa jiön ëë dhɔlku. Wurɛ ɛn ta̱a̱ nyier dhɔlku, nyier kɛ ca kuɛn. That's okay. Ɛ mi dee rɔɔdɛ lɛ moc kɛ problem kɛ jɛn ɛmɔ. Kɛ mi lo̱k wen nɛ ba puɔ̱ ba lar bi na kueth ɛ ruacdu. But ba kɔ la̱r Nuääri. Ci di̱n ɣöö kɛ kɔn supporter Riek Machar kɔn ɛ kɔn gaat Nuääri kɔn ɛ Dɛn Tuaŋ. Dɛn Tuaŋ ciɛ raan Riek Machar, ciɛ raan IO. Ɛn Galuk ciɛ raan IO. No. Kä cä bi mi raan IO mɛn cäŋ kɛl. But Riek Machar ɛ Nuäär. Bä kui̱dä bä la̱t ala kui̱ Nuääri. Cä lat ni ɣöö te kui̱ ma kui̱ ŋa̱t däŋni. Ciɛ yɛn ɛ kɔn ci thiec. Yes, situation ɛ cɛ gɔaa. Ku la wä min dee lɛ kulɛ thiec kɛ nɛɛkɛ. Kɛ nɛɛkɛ wuri mi di̱i̱t. Kani. Ɛŋu te raan kä bi ŋua̱ŋ bi raan li̱w wä thiec yɛn kɛ jɛ mɔ. Ɛŋu kani kɛ nɛɛkɛ. Bi buɔ̱mdiɛn ku la wee ba rɔ̱diɛn bi luɔ̱c kɔ. Kɔn nɛy ti kuak lɔ lar i̱ wee kɛ kɔn gaat Nuääri. I̱ wuni wur in di̱t i̱ tëëdɛ tɛnɛ. Ala kulɛ di̱t ko̱riɛn kɛ kɔ, then ko̱riɛn kɛ gua̱n tɛɛr. Ku la wee kɔn ci nɛy diɛɛr thi̱n kɔn ɛ Dɛn Tuaŋ. Whatever mɔ ba lar ɔ, ba lar di, ca lar nɛ Dɛn Tuaŋ, ɛmɛ go̱o̱rɛ kɛ. Ca lar di Galuk, ɛmɛ go̱o̱rɛ kɛ. Mi tɛkɛ mi cakɔ ŋa̱c ɛ ɣöö tëkdɛ wur di̱t naan. Bakɔ kui̱da bi lat la kui̱ Nuääri. Ciɛ ɣän mɛ ruac ɛmɛ tämɛ ruac ɛ la ɣöö Nuäär kä nɛy ti kɔn ca ŋä thiec. I̱ tëkdɛ wur di̱t i̱ tɛɛdi. Tëkdɛ what I know, ciɛ tëk mi gɔaa. But banɛ kulɛ thiec. Gari, yɛn nɛ gua̱ndi̱t te la biakɛ kulɛ nyieny ni yɛn kɛ kɔtɔ. Ɛŋu wur di̱t tëkdɛ cɛ gɔaa? Mɛ ken nɛy ni liŋ ɛ wee cak cop kä Jubɛ ɛŋu? Kä lär ni yɛ thuɔ̱k kɛ ɣöö nɛɛkun kɔn tekä Jubɛ, including kuäärun ni Nyajany. Ɛn ku la gua̱n cien ni min di̱i̱t. Min kuɛl ɛ go̱r ɣöö bɛ wur di̱t naan bɛ ŋiɛc ni piny ɛ puc. Ɛn ni tekä Jubɛ. Ma la thieckɛ. Nɔmɔ ɛ ɣöö ca ŋä thiec tɛkɛ kɛ nɛy ti ca ŋä thiec ɣöö ta̱a̱dɛ ɛn gua̱ndi̱t tɛɛdi. Ɛn bä ila thuɔ̱k ta̱a̱dɛ cä gɔaa. Mi la na raal a thuɔ̱k ni kɛ ta̱a̱ cieŋ in di̱i̱t. Situation in an tɛth thi̱n in tämɛ wur in di̱i̱t. Situation mi jiääk. Kuɛ la ɣöö a buar. A ɣöö a buar mi la̱tkɛ kä kɔn kɛ tet kɔn Nuääri. La̱tkɛ jɛ kä kɔn kɛ tet. Ɛ jɛn wur in di̱i̱t. La̱tkɛ jɛ kä kɔn kɛ tet ɛ nuɔ̱ɔ̱ny ɛ ja̱ny ni mi naan. Kɛnɛ nɛy diaal ɛ kɛn ca rɔ la kɔrɛ tɛ mi di̱t mi tëëkɛ. But bi buarɛ bɛ wä pɛn jɔɔdan run kɔn diaal. Kɛ ɣöö ba wee ca kua̱r Nuääri da̱ŋ rɛw ti di̱t ca kɛ dee ja̱a̱ŋ. Cä gɔaa kɛ history dan. Cä gɔaa. Kuɛ la ɣöö let hope for the best. Kɔn South Sudan ɣöö ciɛ kɔn nɛy ti ŋäcnɛ ɣöö South Sudan ciɛ mëë wa i̱ tɛ mi a lar ɛ Gäräŋ ɣöö ciɛ lar ɣöö nɛnɛ, Sudan will never be the same again. South Sudan will never be the same again. Anakɛ wur in di̱t ɛ kɛn. Anakɛ. Ram mi nan kukɛ ya gaŋ ɣöö bi ɣɔw tekɛ South Sudan tämɛ ŋa̱c ciɛ jɛ Riek Machar kua lat ni mi jieen an kɛn. Ku la ɣöö latkɛ. Kɛ ɣöö gua̱ndi̱t cɛ lät kärɔɔdɛ la jɛn. Kɛ ɣöö wuni buɔ̱m buɔ̱m tɛ̈ juɔc raar jɔɔdɛ tɛ̈ jɛ joc nɔ. Cä kɛ joc kɛ ko̱r, joc kɛ ni kui̱ la̱t, including myself. Cia bi wee Galuk cɛ rɔɔdɛ liak ɣän wur in bum iyɔ kɛ Galuk la lɛl ŋu. Ciɛ jɛ la̱tdɛ. But ŋa̱c rɔɔdɛ, ŋa̱c mi la gua̱r a lät, ŋa̱c mi la gua̱r dɔɔŋ a lät. Mi ɣän, mi ɣän, mi ɣän. Mi ɣän puɔ̱nydä pa̱ny. That cannot happen. Ɛ mi kua ɣän la cuŋ kɛ taŋ nhiam dɛ cie min kuan i̱ diaal kɔn la nɛɛnɛ, kɛ supporter kɛ wur mi di̱i̱t. No. Gua̱ndi̱t yɛ dee tekɛ sijin tämɛ. Mi ɣän supporter. No, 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 no. Mi dee tekɛ sijin tämɛ, dee tekɛ sijin ɛ wee cä lɛ ŋot tekɛ. Kä cä dee mɛ luɔc jɔw riet inɛmɛ ŋa̱c jɛ ni gɔaa, ŋa̱c ɛ lɔcdä, ŋa̱c ɛ who I am. Yeah. Ɛ thuɔ̱k nya juak. Ko puc. Gari, gari, kal gui bɛ gari. Tämɛ, Ɛ wala wä na kä Facebook ni. Ba Galuk tɛnɛ. Ɛŋu yɛ cɛ la Riek Machar tɛnɛ. Ɛ wa Dɛn Tɔaŋ nɔ ba Dɛn Tɔaŋ ba la kueth. Ɛn ɛ ri kuan dee la jiök ɛ i̱ ŋu cia la Riek Machar ja cuc kä thiec inɛ. I̱ a li̱w baŋ. Mi luaŋ kɛ kora. Ɛŋu pen kɛ wee bi wä Jubɛ ba raan yɛn ba käm raar kɛnɛ. Ma kɛ wun buɔ̱m buɔ̱m pucɛ. Ma kɛ wuni ti. Wallahi ya akhi. Kuɛ mi bumi. Tɛ kuur mi guiyi kuur mi bum. Kä ja li̱w nɔ kä thi̱ji̱n. Bi lɛ bä gaani ji̱n kɛ ram mi ku cie man la jiö wuni kɔn cie maari. Wuni kuäär an kuäär gaani tɔr kula dämandan. Wuni ja li̱w nɔ. Bi kulɛ bä gaani ji̱n kɛ jɛ wal dee gaani ji̱n kɛ ram mi nani jak raan kä wee bɛ tekä situation mi jiɛ. Ni wee thil ŋu, yɛn ɛ diaal kɔn pay ben. Mi ji̱ ram pay ben. Tɛkɛ riet bi cä bo̱o̱ni riet inin. Cä wee tɛkɛ warɛgak mi cä post pan. Kiɛ wäärun, depend kä thaakdu. Cä lat ɛ wee nɛnɛ, yɛn Gaa-jaak Ki̱i̱r. Cuarɛ mistake ëë ci tuɔɔk kä Nathɛr. Mëë cu gaat Nathɛr cuk li̱w kɛn kärɔɔdiɛn. Kä ca lät kä Pangak, wuni cuarɛ lät. Tɛ nɛy di ca kulɛ wä naŋ kɛ dupkiɛn gɔlä. Cɛ kulɛ lar ɣöö mi luɔtdä jɛ nɔmɔ. In case ɣöö bi wä lar, ba wä lar kɛn ɛ ca lar nɛ Galuk kä dɔ̱ŋ ciɛ jɛn luɔtdä. Kä cɛ appreciate bä yɛn nɛy diaal kɔn dɔ̱ŋ, ciaŋ yɔt kä privately. Kiɛ ci raan jakä message privately. Kɛ kui̱ kä ɣöö tɛ nɛy di ŋuan ku comment kä, I mean, tɛ nɛy di ca wä naŋ ku ruac kä community kɛ duɔ̱pkiɛn. Mi ji̱ ram pay ben cä lar ɣöö yɛn Gaa-jaak Ki̱i̱r. Gari, ɛn ɛ te yieny kɛ yɛ tɔ. Wuni kɛn the same ja̱a̱ŋ. Cäŋ mi la böök kɛ gaat kɔn. Mistake ëëdan ëë ci tuɔɔk dhɔr mɛ cual i̱ Nathɛr ɛ gari. Mɛ cuɔt kɔn Nuääri diaal. Cuɔt i̱ nyuur. Kɛnɛ Pangak. Cu Nuääri diaal i̱ wä nyuur. Te dɔkni ɛ kui̱ yiër yɛ wänɔ. Te ga wärni ɛ wänɔ. Te lɔwni ɛ wänɔ. Raŋ ɛ diɛn ca göl piny kɛ naath. Ɛ lɛl ɛ ŋuɔ̱t i̱ Nathɛr. Nathɛr nɛy ti kɔn ca göl piny. Dɔ̱ŋ dee ka lɔw ti kɔn la, okay, pär kɛ bä. Kɛ ɣöö ciek ɛ ta̱a̱ gar Nyirɔl, kula laŋ Nyirɔl, kɛ Kööbɛ, kɛ Maiwut, kɛ Mathiaŋ kui̱ mɛ. Kɛn diaal ca Nathɛr, mi ci ben kɛ tɔŋ dɔ̱ŋ ŋuan. Kä ja̱ŋ i̱ dee ŋot kä ŋa̱t ɛn tämɛ. Ɛni. The same, the same kä Pangak. Pangak bä ca lɛ ni göl piny ɛ kɔn tin dɔ̱ŋ ŋuan. Nɛmɛ lɛr ku yiër kä dɔk. Nɛmɛ ɛ yöt. Nɛmɛ Wuror. Nɛmɛ Nyirɔl. Jɛ rɔ yɛ cuɔ ku lar. Duŋ mi Nuäär ɛ kɛl. Wut cual i̱ Pa̱a̱r ɔmɛ kɛnɛ tɛɛt kä ti kɔn. Cikɛ dee tekä Pangak ɛ tämɛ. The same. Mi Nathɛr mi ca go̱l ɛ kɔn tin dee ŋuan inɔ. Mathiaŋ. I mean, Lɔŋ Cuk. Lɔŋ Cuk. Kɛ Maiwut. Kɛ Kööbɛ. Kɛ Nyirɔl. Ci ja̱ŋ cɛ dee niɛn kä ŋa̱t ɛm. Jɛ ruac ɛ latdä ni. Duŋ mi Nuäär ɛ kɛl. Duŋ mi Nuäär ɛ kɛl ci tɔ̱rɔ̱ cikɛ dee tuɔɔk. Kä jɛn mi kualɛ lar bän tämɛ ɣöö gari, Gaa-jaak Ki̱i̱r. Wuni. Cuarɛ mistake mi ciekɛ duŋ gan tɔ̱rɔ̱ cuɔlɛ lɛ nyɔ. Kɛn gaat Nyakiɛɛr ti. Ɛn wä Nyakiɛɛr. Mi la cualɛ kɛ gaat Nyakiɛɛr ɔ. Ɛn duɔr Nyakiɛɛr, ɛ Nyakiɛɛr ŋa̱a̱n duɔr ga̱a̱r. Ma ci di̱t ni Nyakiɛɛr ɔ, ɛ lo̱l. Ɛn wur cual gat kuɔth kula gua̱n ga̱a̱n mɛ. Ko lo̱l diɛw jɛ ɛn ɛ dhol cieny ɛ ja̱a̱n. Ciɛ di̱l ro̱l cieny ɛ ja̱a̱n. Ɛn ta̱a̱ nan tëëkɛ gaar ɣän. Duŋ mi ko cä comment, te ruac mi cä liŋ i̱ wa ca lat dee man ni ruac gat kuɔth. Cuɔ kulɛ wee gaari. Ka Gari, gari. Ni ruac mɔ gari wä dee lan ni. Ni ram bi ɔ ŋa̱c kuɔn tämɛ ti̱ti̱ tha̱a̱ŋkiɛn bikɛ thuɔ̱ɔ̱run. Wa tɛ ciöl mi cɔɔl ɛ Gaa Jaak wänɔ. Cɛ wul wen ni jɛn kuɔ ɛ wen jak, ɛ jɛn jak ki̱r ɛ kɛɛl. Ɛn tämɛ mi tɛkɛ ti tuɔɔk rɛydɛ ɛ kɛn nɛy rɔ kɛɛl tɔ. Cɛ rɛ ni ɛmɛn ku kɔn la lar wä kɛn nuɔ̱ɔ̱ri kɔn kɛn kɔn nɛy rɔ kɛɛl tɔ. Mi tɛ mi tuɔɔk tɛ kɛ riet ti la go̱rɛ wä bi raan ŋɛ niɛ. Mi kuɛn a la cɔl kɛ ciöl ɛnan duŋ mi ŋäc jɛ ɛn Gatkuɔth ku la gua̱n kɛ ɣöö ni cɔl ɛ Ruec Gatkuɔth. Ciɛ mi kuaŋä cɔl ɛ Gatlukɛ. A wec gua̱a̱r. Mi cɔal ɛ wec gua̱a̱r lɛ sɛ a kua̱w ni thok duëël a. Mi ci na ɣöö ni thok duëël i̱ yɔc i̱ mi te lɔw. Ka dee kɛ cɔl kɛ ciöt ɛnan. A kua̱r rɔɔdɛ lɔw nyɔc jiɛn thi̱n amäth bä ku wä kä Nuäär kɛɛliw. Ɛn Nuäär dee cɔl ciöt ɛnan gat. Ɛn nɔmɔ ɛ kɛn ɛ la da̱a̱k guɛy ɛ ɣöö kɔn Nuääri. Cär mi gua̱ndɔɔŋni kɔn ca mistake ca lɛl. But cär mi ciɛ mistake bä ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣöö dɔ̱ŋ ci tetdan cɛ rɔ rɛp. Ku la wä gari mi ca wee guɛy na ko̱ raan la pat di lɔcdu wut mi la pat di lɔcdu ciek, a la mi, la gat wei mi la pat di lɔcdu ni bi wee nɛmɛ wei gua̱a̱r. Kɛ nɛy di yieen nɛy di kɔn. Tin ku la ruac kɛ ruac inan. Kun duŋ wec gua̱n ran la lɔcda ran lɔcda pat inɛ. Kuɛlɛ te thi̱n in kiɛ cɛ te thi̱n. Ɛ? So nɔmɔ la gäi wi̱dä. Okay, nyaw kuay, yes. Ɛ jɛ nɔ, ɛ jɛ ruac ɛ latdä pan nɔmɔ. Ŋa̱c jɛ wee ci nɛy ti ŋuan ya ɣɔw tar ɛ kɛn ya ɣɔw tar. Mäni nɛy ti la da̱a̱ luɔ̱th ɔ bä ni wän. Kɛ what I mean kɛ ta̱a̱ luthä. Ɣän Gatluak ɛ ram mi tekɛ ta̱a̱ dɔ gölä. Ca jiɛn wä bä rɔɔdɛ yuɔ̱r raan. Tɛ mi niɛmɛ kuan tëë kä community danɛ. Luɔth yɛ yɛn diaal kɛ ɣöö thaban na la guiy yɛ ɣöö ta̱a̱ nan tekɛ na. Ram mi thilɛ respect kɛ jɛ, ram mi jɛn wec ja̱a̱ŋ kuɛ kɛ ɣöö depend. No, I have no respect nɛy ti yɛn rɔ tɔ̱rɔ. Tɛkɛ dhuli ti tiɛni ti kuar jiɛ kä community dan ti la guɛy ɛ ɣöö kɛ gaat ti gɔw. Wuni mi kiri duɔ̱ɔ̱r liŋ kä ta̱a̱ nan gɔ̱a̱r kɛ duɔ̱ɔ̱r raan. La kɛ ɣöö bä ciɛ kɛ nyiŋ kɔn ri̱wdiɛn piɛth kɛ kä wi̱i̱ni ti gööl. Dɔ̱ŋ yi raan wä pi̱i̱th kä Ethiopia, dɔ̱ŋ yi raan wä pi̱i̱th kä Kenya, dɔ̱ŋ yi raan wä pi̱i̱th kä Uganda, kiɛ kä Sudan, kiɛ dɔ̱ŋ di̱t ni gɔ̱a̱r ɛlɔ̱ŋ kä Arabic. Mi cɛ duɔ̱ɔ̱r wä kuɛn, bɛ duɔ̱ɔ̱r wä naŋ kɛ wrong way. Wuni la kuan duɔ̱ɔ̱r, la kuan rɛydɛ diɛl guɛy gɔaa wä ŋa̱ lɛ ŋu latdɛ. Ran debate mi ci rɔɔdɛ lot la wä bi ran wä impose rɛy nath cɛ gɔaa. So ɣän, ɛ jɛn ruac nan dɔ̱ŋ dee pek thi̱n ɛ walɛ nɔ. Ɣän kuak clarify ni nɛ mɔ kä nɛy tin dɔ̱ŋ la wa rɔɔdiɛn moc kɛ pär. Ɣän Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ɛ kɛl, cɛ gɔaa ɛn tämɛ tɛn nɛy ti ŋuan ti wɛ lɔcdiɛn amäth. Ɛ ɣöö mi lat kɛ ɣöö dee Nuäär ɛ kɛl gɔɔydɛ ɣöö lɛ ŋu kɛnɛ ɣöö meaning ɛ lɛ ŋu. Duŋ mi Nuäär ɛ kɛl ci ko̱r cɛ dee tuɔɔk ɛn tämɛ kä Mathiaŋ. No. Duŋ mi Nuäär ɛ kɛl ci ja̱a̱ŋ cikɛ dee ŋot kɛ döny kä Nathir. Duŋ mi Nuäär ɛ kɛl ci gaat tɛt cikɛ dee wä döny wi̱i̱ nath kä Pangak. No. Kua kɔn lɛ jek ɛŋu kɛ wä Nuäär ciɛ kɛl. But Kuoth jal lät, Nuäär ɛ kɛl. Bi Kuoth bɛ kɔn nööŋ kɛɛl. Bɛ wä lɔc naath amäth. Although ɛn tämɛ nɛy rɛ kɔn in jakä jɛ kä ɣöö riet ɛmɔ cɛ dee wä lɔc naath. Kɛ politician ni dhɔaran, that's okay. But ɛ Nuäär ja wä lɔcdɛ amäth nɛ. A wä mɛ li̱w kɛ kɔn nɛ. Li̱w na kɛ ɣöö jɛ ram kɛ ja̱lɛ. Ni mi jäl kɔn kɛɛl. Ci na dee li̱w jiäk inɛ. Yes, a thuɔɔk puc. Duŋ mi jäl kɔn kɛɛl. Power in te kɔn. Ɛ jɛn ɛ kuanɛ, ɛ jɛn, tämɛ nya jɔ, power mɛ liŋ yɛ mɔ. Tɛ ruac mi cä lat pan. Tämɛ la wa United States ɔ. Ciɛ United States lɔr bamɛ. Ɛ United States kɛ power. Nuäär ɛ wä bi, ɛ wä ba gɔr liɛŋɛ jɛ gɔaa. Ɛ wee ba anthropology. Anthropology wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw. Mi wi̱i̱ kä any university wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw. Ciɛ ram mi ci ku gɔ̱a̱r kä philosophy, ram mi ci ɛ liŋ ɛ gɔaa. Thilɛ duel gɔ̱rä ɛn tämɛ. Especially duel gɔ̱rä liŋ lieth kä Europe kɛɛliw. Amäni America kɛɛliw. Mi deri jiɛ ɛ mi lat kɛ duŋ anthropology a ca Nuäär nööŋ. A la good example. Thilɛ kä mëë lɛl kɛ nɔmɔ ni ŋu ɛ ta̱a̱ la Nuäär rɔɔdɛ kula organize. How Nuäär ɛ very organized society. Politically, economically, kä in any mean. A jɛn ɛ kualɛ naŋ ni anthropology. Duŋ Nuäärä. A ba jakä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛ power kɛnɛ how wä ba duɔr ba political system. Mi bi na gaay kɛɛl. Ba luäŋ kɛ lɛ gua̱a̱k kɛɛl di. Kä nɔmɔ bä mi di̱t kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Ɛ power dhɔaran. Ɛ power ɛ canɛ nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ɛn tämɛ mɛ kun Nuɔ̱ɔ̱r lɛ li̱w kä kɛm. Ci yɛn nɛy ri̱wdun diaal ɛn tämɛ tɛɛr ram mi ci nɛy kulɛ ruac pan. Lar yɛn te nɛy thi̱n ɛn tämɛ kɔn ɛ dɛn tuaŋ. Kɛ ram mi ciek kɛ nyadɔw kɛ ram mi ciek ŋa. Yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri kɔ̱kiɛn tämɛ cia te thi̱n. Kɛ ɣöö ji̱n dɔ̱ŋ la willing kɛ 2 day, 3 day ɣöö tɛɛk ram mi ci li̱w. Kä kɔn akɛ luŋ ni̱n tämɛ. Bɛ li̱w kä Libya ba jɛ kä message ɛ ŋa ja li̱w nä run ba mam ni ji̱ ci ram ɛ pan ɛ ci nɛ lar ji̱ cɛ li̱w. Kä Kenya ba bi mam ni ji̱ ram ɛ pan ɛ ci nɛ lar ji̱ cɛ li̱w. Kä Sudan the same thing. Kɛm ni diaal the same thing. Tɔ̱rɔ̱n tämɛ cikɛ pɛn wi̱i̱dä liŋ nɛy kɛ every single day. Dɔ̱diɛn dɔ̱ŋ ri̱wdiɛn kɛn tɔ̱rɔ̱. Dɔ̱ŋ la willing 3 day, 4 day, 5 day. But ci nɛy kɛ accept kɛ kui̱ cieŋdaŋ. A kɔn in ɛmɛ riɛk ɛmɛ ɛŋa mi derɛ kulɛ pɛn wi̱i̱dɛ gölä. Min kunɛ lɛ lar ci ɣän mi kualɛ lar jɛ ɣöö yes a cäŋ bä cä accept a ɣöö in ti reality. A riɛk Nuäärä bɛ pɛn wi̱i̱dä kɛ ɣöö mi latdä jɛ. Baŋä jiö ja tetdä nɔ ɛ i̱ pan kä ben ti wä tɛɛr ram mi ci cu tetnä i̱ thiaŋ i̱ ci yiëëdɛ lɔ jiɛn. But I accept that. Kɛ kui̱ wei. The same mi nɔ kä Dɛn Tuaŋ, the same mi nɔ kä tha̱a̱ŋ gan kɔ̱kiɛn. Ku la wä thilɛ ŋu, Nuäärä kɛl. Mɛ cɛ wä lɔc tha̱a̱ŋ a mäth inɛ mɛ. Bi Kuoth ben a luäth thi̱n. Ku wä duŋ mi Nuäärä kɛl. Ci gat Gaa-jaak kä Mathiaŋ cikɛ dee lɛ li̱w walɛ. Dee na wä ben kä Bentiu. Dee mɔ näk gatdɔ rɛy Gaa-jaak dee bɛ guiy ɣöö lɛ ŋu. Duŋ mi Nuäärä kɛl. Dee gat dee kɛ wä jiɛɛn ni kä yio̱t. Ku bap guiy ɣöö ŋu näk Gaa-jaak. The same ciek mëë ci tuɔɔk cäŋ i̱ kä Nathir. The same ci mëë ci tuɔɔk cäŋ i̱ kä Pangak. Ku la wee amäth amäth bɛ wä lɔc na. Nuäär mëë kɛl mëëdan ci nya jɔr ruac nan kul lar. Nuäär mëë kɛl mëëdan ɛ jɛn liɛŋ kɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Mi ci Nuäär bi loc kä wee ba kɛl thil ram bi kɔn liŋ kä ca ɣän duth jiäk community kädan kɛ wänä. Ku la wä Kuoth ɛ thi̱n. Ɣän dee jiöni yɛ thank you. Dɔ̱ŋ bia ŋä la wä luäk kɛ wä kɛ riet ɛmɛ wä bia la wä clarify. Kä nɛy tin dɔ̱ŋ ca rɔ la moc kɛ laatkiɛn. But ni wä min di̱t ni jɛn ca bi thun ni laatkiɛn. Ca bi guɔ̱ɔ̱r kɛ. Ba banɛ dhil move forward kɛ how ba community dan ba lor di. Finally bä mi ji̱ ram pay ben tɛkɛ riet mi cä lar ni kui̱ gua̱ndit. Kä Jubɛ tëkdɛ ciɛ tëk mi gɔaa situation nan tɛthin. Ni ɣöö kɔn nɛy di ri̱wdan diaal thilɛ kɔn choice, thilɛ mi banɛ luäŋ kɛ lel. Cu situation dɛ kɛɛliw bɛcɛ ciɛ situation mi gɔaa. Mɛ päl nɛy ruac kɛ kui̱dɛ mɛ. Ciɛ ɣöö nɛnɛ i̱ dɔ̱ŋ i̱ situation ɛ tɛm mi kurɔ improve thi̱n. No. Te gua̱n di̱t thi̱n bɛcɛ. Bɛcɛ. Ɛ cäŋ ni ɛn nɛɛkɛ. Mɛ kula bä bä gaa ni kɛn kɛ kɔkɔn ɛ dɛŋ kɛ ɣöö ca kɔ la̱r na ɣöö te gua̱n di̱t thi̱n ɛ bɛcɛ. Ɛ jɛn kui̱dɛ lɛ gäyɛ. Kɛ ɣöö mi kɛ wun di bum. Ɛ luaŋ kɛ ko̱r ci mɛ wa la kueth kɛ nɛy. Mɛ kuk lɛ pen wä Jubɛ, wä Jubɛ jɛn dee gua̱n tɛth thi̱n. Dee lɛ bi jiɛ, dee lɛ bi di̱t ni duŋ ram mi lar jɛ wä gar diëëdan. Ciɛ kɔn ci nɛ jiɛ IO. Ci nɛ lɛ la jiɛ IO bä. Ci nɛ la jiɛ IO. Ku nɛ la lar wä now. Ku nɛ la lar wä nɛ ɛn wurɛ di̱i̱t. A cäŋ ci nɛ jiɛ IO ɛ dieen wärä. Mi tɛkɛ riɛk bakɔ la̱r na tɛkɛ riɛk. Ɛn jɛn. Ku la wä cäŋ banɛ kueth ci nɛ bi päl, ci nɛ bi päl wä bakɔ bi la nuɔri. Bikɛ kueth, kɛ kueth dɔr thɔŋ. Kä cuɔrɛ nyinkiɛn bä cuɔrɛ kɛ loc. Kɛ kueth thɔŋ. Cuɔrɛ kɛ wä thilɛ mi naŋ, thilɛ ŋɛdɛ. Thilɛ ŋɛdɛ. Kɛ wä duŋ mi ŋu bi nɛ lɛl thi̱n. Mi kɛ nɛ te buɔ̱m dee cuɔ wän kɛn kɛ Jubɛ dee gua̱n di̱t wä ka̱m raar kɛn. Ɛn a pen kɛ wä kä Jubɛ kä luaŋ kɛ ko̱r a kɛ kueth ni, luaŋ kɛ kueth da. Jɛn in thil mi di mɛ lɛl kɛ ɛn palä ni kɛ. So dee jiɔni yɛ thank you kɛ kɛn gua̱th da̱r rɛw kɔn bek kɛ raar tɔrɔ. Ɣän ŋuɔdɛ kan loc kä nyin kɔn a gɔaa. Kɛ ta̱a̱ nan te kä South Sudan. Ni dhɔl kɔn la yuatdɛ kä, of course, tämɛ la muɔc kä message ni. But kan tekɛ dhaman a gɔaa wä bä kulɛ loc kä communication ni la tekɛ. Can bä ŋa̱c wä min ci la lät wanɛ kɛn min ci lät wanɛ mɛ ilɛ ŋu. Ai. Ni wä thilɛ ŋu, banɛ dhil cuɔ̱ŋ kɛɛl min di̱t ni jɛn. Ɛ jɛn wä nuäärɛ kɛɛl. Mi wä Kuoth wä la̱th lɔcdan ɛ wä i̱ nuääri kɛl. Ɛn jɛn bi kɔn kulɛ luäk. Ni mëëdan tɛkɛ tha̱a̱ŋ nath ti la lar kɛ jɛ. Puc ɛn dhɔn nuäärä mi ci canɛ bi nyuur, ci nuäär bi nyuur. Ci nuäär bi nyuur kärɔadɛ bɛ nyuur bɛ rɛ thiec wä gari. Ɛn tëëkdan bɛ tëëdi. Ŋut dee riɛkdan mɛ cɛ bi thuɔ̱k. Mi wanɛ wä naŋ ni jɛ kɛ politic kɛ group mi kɛ group mi kɛ group mi kɛ group mi thilɛ gua̱a̱th bɛ na naŋ thi̱n. Bi thuɔ̱k ni.